Hoy, en Sniffles Bolsota, resulta, Sniffles se va a la bancarrota. Después de estar de fiesta en fiesta, experimento fallido a otro, a las drogas, finalmente se quedó sin dinero, yéndose por los malos pasos. Tamareo y ya me quitaron la casa, ya que puede ser peor. Espera, ¿quién me llama? Hola amigo, sé que estás desesperado de dinero y yo y mi jefe te queremos ofrecer un puesto en la mafia, pero primero queremos hacerte pruebas. La primera sería probar tu puntería. Dirígete a la parte sur. Está bien, a mí no me gustan estas cosas, pero deberes hacerlo por lo menos por ahora. A ver, ¿ahora qué hago con esto? Agarra la pistola y apuntale a los muñecos de práctica. Recuerda permanecer detrás de la línea y ocupar la menor cantidad de balas posible. Ok, pero para mí creo que será un poco difícil. Espera, pero viene la policía, debo escapar. No seas cobarde, ellos no podrán contra ti. O para tanto solo aléjate y espera que se vayan las estrellas. Ahora agarra las granadas y tíralas a los muñecos y recuerda respetar las anteriores reglas. Muy bien, esto ya me está pareciendo divertido. Muy bien, has completado esta prueba, se ve que tienes un gran ojo de halcón, pero bueno, ahora dirígete a los teléfonos para otra misión. De acuerdo. El jefe admite que tienes buena puntería, pero ahora quiere ver qué tan bueno eres con el timón. Dirígete al garaje y agarra la limusina, después haces caso al mapa y a las flechas. Suerte. Una limusina, esta será mi primera vez conduciendo, y en una limusina. Pues vamos a ver qué tal, esas partidas de Crash Nitro Kart, ojalá sirvan de algo. Ok, ahora dirígete al primer punto, después de llegar empezará la cuenta regresiva. ¿Qué? ¿Como que cuenta regresiva, o no? Ah bueno, pensé que iba a ser más difícil, por las puras la música épica. Felicidades, has completado esta prueba, yo y mi jefe ya te queremos en la mafia, ahora dirígete a los teléfonos para tu primera misión. Como tu primera misión, queremos que rones 2 taxis y se los des nuestro amigo, en su garaje, avanza por favor. Está bien jefe, gracias por esta oportunidad. Gracias, mano. Ahora tráeme el otro. De acuerdo. Perfecto, acabas de terminar tu primera misión, tienes un buen instinto de ladrón, ahora dirígete a los teléfonos para otra misión que seguro te encantará. Muy bien, ¿cuál será? Un socio ha dejado un cargamento en el aparcamiento, anda a recogerlo. De acuerdo. Listo, ahora lleva el cargamento al garaje de nuestro amigo, recuerda hacerlo antes que acabe la cuenta regresiva, nuestro amigo se encargará. ¿Qué pasará si lo hago antes de la cuenta regresiva? Por si acaso no lo averiguaré.
Perfecto, acabas de completar esta misión, se ve que sos muy rápido, ahora dirígete a los teléfonos para que te demos otra misión. Está bien, avanzo jefe. El jefe sospecha de que su más hombre de confianza está trabajando para la banda rival, encuéntralo y síguelo sin que se dé cuenta para ver dónde se dirige, ayúdanos con eso. Está bien, yo odio a los traidores, qué malo que no lo podré matar, me hubiese satisfacido mucho. Yeah, perdonen, Kamehameha. Después del tema del Tetris viene el Dragon Ball Rap. Quien haya seguido esta serie es porque no tiene infancia. Big Bang Attack, ataca desde el planeta Nama. Vegeta Son Goku, rivalidad de Saiyan. Ayer Gat Bastó, y es que en castellano raya. Mola más en catalán, prefiero Nubul Clinton. Al cambio de Yoki instantáneo al verlo me flipó. Son Goku, Goten, Krillin, Pandrang, Yamcha, Tauzu, Tenzin, Hanson. Cuando niño me flipaban segundo nivel. Satan no venció a Célula, tampoco Videl. Nadie podía con Broly, el Super Saiyan legendario. Pedir la energía a todo el planeta fue necesario para vencer. La bola Genki carbonizó a Majin Buu y Freezer remodelado se dio frente a la espada de Trunks. Los Ozaru perdían el juicio. Se destrozaban ciudades, se atraviesan edificios. 1, 2, 3, fusión. Apúrate maldito traidor, ojalá te maten. Con que si nos traicionaba, pero qué mal nacido es ese sujeto. Jefe, ¿y qué harán con él? Tranquilo Sniffles, te gustará lo que haremos con él. Ahora dígete a los teléfonos para otra misión que seguro te encantará. De acuerdo. Hemos detectado a hombres de la otra banda en nuestra zona, anda acaba con ellos, recibirás una buena lana por ese trabajo sucio. De acuerdo jefe, un trabajo interesante y divertido. Felicitaciones amigo, con completar a esta misión ascendiste de rango, procede a presionar la flechita para seguir. Qué nervioso estoy, pero a la vez emocionado. Vamos allá. Eres tú, muchas veces lo sé, no te importan los demás y quieres todo hacer a tu manera, porque te comportas así y como una ilusión prefieres tú vivir en el pasado que se fue. La gente te daña, no lo comprendes y te hacen llorar, angustiada estás.